Si ilitum district along det pen alongle angkang abang ke 10,434 square kilometer do. Halaso ateng pen pini ilitum doma avema labang ke abangphutin pete abangphutin sitame chinilo lapen ilitum halabangso alongle kacherai kom nangji abang ke ilitum alongsi arpu dolo. Lasi ilitum 1951 pen pini an labangso konat alongle si ilitum kekom ma. Halabang ke abangphutin sitame chinilo, halabangso ajoine pini abang ilitum chechini dak West Karbi Anglong labang ke ilitum dak Kherni abang ke interstate boundary si chepurilo within the Meghalaya pen Assam. Laso adim pen. Lasi Meghalaya asong abang ilitum along ko-an si non encroachment mate labangso arlo nangkelut ma halabang ke ilitum chechini nangji. Hala kachechini ta ilitum ladak local peoples mate ladak ilitum local atum chini chot nangji pu ahormu pen kamatha dampo kali. Lasi pini abang ilitum Karbi Anglong